Афестиваль мҩаԥысуеит жьҭаара 15 инаркны 21-нӡа Шәача Олимпиатә парк аҿы. Аԥснытәи аделегациа иалахәу рхыԥхьаӡара 50-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Афестиваль аатит Урыстәылатәи Афедерациа агимн ала. Раԥхьаӡа акәын афестиваль еиҿкаан 1957 шықәсазы. Убри аахыс иара алозунг аҭынчреи аидгылареи аиашареи иахьа уажәраанӡагьы иаанхеит. Афестиваль хықәкыс иамоуп изызҳауа аҿар иҿыцу аидеиақәа аарԥшны аԥсҭазаара еиӷьыртәларц. Иара апрограммаҿы иҟоуп 5000 инреиҳаны аусмҩаԥгатәқәа, аспорттә еицлабрақәа, аконцертқәа, ацәыргақәҵақәа, аицәажәарақәа ҳәа убас егьырҭгьы. Афестиваль аартра далахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ҳҿар уи ргәы шьҭнахит, идгыланы рфотосахьақәа ҭырхит. Аԥснытәи аҿар ирымоуп алшара егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәа дареи реибадырразы, ирылацәажәарц ирымоу ауадаҩрақәа, урҭ раԥыхразы иарбан хырхарҭоу иалырхуа ҳәа егьырҭ апроблемақәагьы. Афестиваль аартраҿы Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путин аҿар ирзеиӷьеишьеит аманшәалара, иҳәеит рԥеиԥш аиӷьтәра дара рнапы ишану. Актәи амш азы иқәгылеит Урыстәылатәи ашәаҳәаҩцәа Дима Билан, Сергеи Лазарев, Полина Гагарина ҳәа егьырҭгьы. Асценаҿы иқәыргылан еиуеиԥшым аномерқәа. Иарбан номерзаалак иаман ахатә ҵакы, дара иахьатәи ҳаамҭазы ауаҩытәыҩса изцәырҵуа апроблемақәа, акьыба чымазара, аӷарра, зымаха-зышьаха еибгам ауаа уҳәа убас егьырҭгьы аԥсҭазаараҿы ицәырҵуа ауадаҩрақәа аадырԥшуан. 20 000 инреиҳаны афестиваль зҽалазырхәыз аҿар еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи иааит. Дара ирымоуп аҭагылазаашьа еизыӡырҩырц, еиуеиԥшым ркультурақәа еиҿдырԥшырц, дасу ргәаанагара рҳәарц. Дениза Гергиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.